Ksaywa atate nyado ata itwe kwa twe ale abwe. Sitop trayuriya tesi kwi sabute. Ywa hu kwa tiya. Do nete nya yalo. Sitop trayuriya tesi kwi sabuki. Yese no. Do yege setani nete nya lo. Nanapa yeta sogomo le ayilo. Sitop trayuriya tesi kwi sabuthe. Yekle. Do yemilo aloni nakwa no do nete nya yekle ugubo kele lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabului. Agedi I. Kwa. Ywa Takutole yipli alule ni nete nya ba ni to oba no tiba. Sitop trayuriya tesi kwi sabuye. Le yeloki gigi. Le yemenya gigi. Nete niya. Do napan sule yilo. Sitop trayuriya tesi kwi sabuhu. Tate nya di ni atulola do ke sule yolo. Oto towe ni yito ba te ba. Sitop trayuriya tesi kwi sabunui. Yegele pukwile ni da sule. Do yeghe pukwile ni menya sule. Sitop trayuriya tesi kwi sabuho. Yemi le to ba le munko do. No ope ni lo. Yemi dalo yelo mi le plupu do kwa. No ope ni lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu kwi dilitisi. Yemi hine mugo adise. Do o lo pole akate do. Nisu ksho ya peni siko. Do nisu twegi kaya lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu site. Yemi si. Me mata ki kama bi ma be ya do. Muna ke to takapo wateri ya lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu siki. Taki le na menya ni tiki ba we ba. Do muna kapo to di musa ato ni lo. Taki matha do na di takapo ato ni lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu site. Agedi I. No odo yigili de pa. Nindu ke to ya le yumu a hepe bulo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu si lui. Tate lo ya odo plita alo. Do kamata alo lo. Mata di ni do yege sitop trena lo. Nita marapa lo la we ni yiti nya tupwa lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu si ye. Pe tate lo ya le tate de. Pe tate ya le hoko oyobu ni yeke yogo do oku suba do na ba. Sitop trayuriya tesi kwi sabu si hu. Yeta tolo ni nemeti olo. Do ba kwe atale ni lipu kele muni dpale akake to do odi ba not ni ba. Sitop trayuriya tesi kwi sabu si nui. Do kesa neta sogomo ni mi taludo pwe do ya si do le. Atagi me si ale. Sitop trayuriya tesi kwi sabu si ho. Yemiri o. Do owe ane me aple ke lo. Yeputhi no. Do yoko odi do na lo. Sitop trayuriya tesi kwi sabu kisi the. Kesa hu kwa ya. Do thinya yeta teke. Ma kwa ya. Do thinya yeta sogomo teke. Sitop trayuriya tesi kwi sabu kisi lui. Do kle a ele yupu mi a o. Do ole ni kwa. Do she ya lekle tu a yo pu teke. Mogsa ya kso ke ya gluta. So ke pa dognata pho. Dileta leta pwe tsinirike. Amen.